Aquí estás, mi hijita, mi collar de piedras finas, mi plumaje de quetzal, mi hechura humana, la nacida de mí. Tú eres mi sangre, mi color, en ti está mi imagen. Ahora recibe, escucha. Vives, has nacido. Te ha enviado el Señor a la tierra, el Señor nuestro. El dueño del cerca y del junto, el hacedor de la gente, el inventor de los hombres. Ahora que ya miras por ti misma, date cuenta. Aquí en la tierra es de este modo. No hay alegría, no hay felicidad. Hay angustia, preocupación, cansancio. Por aquí surge, crece el sufrimiento y la preocupación. Pero ahora, mi muchachita, escucha bien, mira con calma. He aquí a tu madre, tu señora. De su vientre, de su seno te desprendiste, brotaste. Como si fueras una hierbita, una plantita, así brotaste. Como sale la hoja, así creciste, floreciste. Como si hubieras estado dormida y hubieras despertado. Escucha, mucho te he dado a entender que eres noble. Mira que eres cosa preciosa, aun cuando solo seas una mujercita. Eres piedra fina, eres turquesa, fuiste forjada, taladrada, tienes la sangre, el color, eres brote y espina, cabellera, desprendimiento, eres de noble linaje. He aquí tu oficio, lo que tendrás que hacer durante la noche y durante el día. Conságrate a las cosas de Dios. Muchas veces piensa en Él, que es como la noche y el viento. Así se te hará gustoso el sueño. Todo esto te lo entrego de mis labios y mis palabras. Así, delante del Señor nuestro, delante de Tloque Nahuaque, cumplo con mi deber. Y si tal vez por cualquier parte arrojaras esto, tú ya lo sabes. He cumplido mi oficio, muchachita mía, niñita mía. Que seas feliz, que nuestro Señor te haga dichosa.